Okay, last meeting I sent an introduction video about offer and suggestion, right? So now let's look at a more specific explanation. Now we are going to learn offer and suggestion in English. In bahasa, offer itu adalah penawaran, suggestion itu saran. Jadi apa sih bedanya offer and suggestion in English dan bahasa? Let's start from suggestions. Kita kasih saran. Suggestion itu kata benda, noun, kata kerjanya adalah suggest. Suggest means to give a suggestion, that is to introduce or propose an idea or a plan for someone's consideration. Jadi maksudnya saran itu untuk memperkenalkan suatu ide atau rencana kepada orang lain, sehingga orang lain itu bisa mempertimbangkan saran kita itu oke atau enggak. Okay, and then suggestion ini relate ke poin yang pertama. Suggestion are abstract and can be in form of solutions, advice, plan, and idea. It can be accepted or refused. Jadi suggestion itu bisa dalam bentuk solusi, nasihat, rencana, dan ide. Dan yang paling penting, saran yang kita kasih tadi bisa diterima, accepted, atau ditolak, refused. How about social function of suggestion? Apa sih fungsi dari suggestion itu? To facilitate interpersonal communication between different people. Jadi fungsinya itu untuk memfasilitasi komunikasi interpersonal antara orang-orang yang berbeda, antara satu orang dengan yang lainnya. For example, let's get started. Contoh yang sering kita dengar ya dalam kehidupan sehari-hari. Kalau kita mau mulai mengerjakan sesuatu, tiba-tiba teman kita ngomong, let's get started. Ayo kita cepat mulai. Itu juga termasuk suggestion. Terus kalau misalnya jam pulang, adik kamu ngomong, let's go home. Ayo cepatan pulang. Ini juga termasuk ke dalam suggest. Ini ada beberapa ekspresi atau gambits. Gambits itu adalah permulaan yang kita kasih dalam suggestion. Misalnya dalam contoh sebelumnya kita bilang let's go home, let's start it. Jadi kita pakai let's itu untuk memulai suatu suggestion. Okay, and then the second, why don't we? Mengapa kita tidak melakukan A daripada melakukan B gitu. We could, what about? Gimana kalau kita bla bla bla. Jadi untuk kata yang let's sampai what about ini masih termasuk yang informal. Kalau yang formal ini ada beberapa contoh ekspresi lainnya. Misalnya I suggest that you should follow him. Ini lebih formal. You might want to change bla bla bla. Mungkin kamu pengen merubah misalnya rencana yang ini jadi yang ini. And then I don't think, and I think bisa formal dan bisa juga informal. Next, this is the example about suggestion in English. For example, let's go to library. Ayo kita ke perpus. Next, why don't you do your homework now? Kenapa kamu nggak ngerjakan PR sekarang aja? And then we could eat at home today. Kita bisa makan di rumah aja ya hari ini. What about eating at the new restaurant? Gimana kalau kita makan di restoran yang baru itu? How about going to Sam's place first? Gimana kalau kita ke rumah Sam dulu yuk daripada ke sana gitu. And then I suggest that we call it a day. You need to change your sleeping habits. Kamu harus mengubah kebiasaan tidurmu. Mungkin kamu tidur 12 jam, jadi teman kamu nyarankan untuk tidur 7 jam. Next, I think you should go and meet the teacher soon. Teman kamu kasih saran. Jadi artinya kayaknya kamu lebih baik ketemu sama guru itu supaya kamu dikasih saran-saran yang bagus. And then I think we should do it this way. Next, sentence structure. Jadi subjek terletak di awal, diikuti verb atau to be, diikuti dengan that, terus diikuti dengan object. For example, I suggest that he clean his room. Saya menyarankan supaya dia itu membersihkan kamar tidur sendiri. We recommend that she read this book. Kita menyarankan dia membaca buku ini. I propose that a report should be sent in. I put forward that
We work together on this. We advise that he work hard. I advocate that we support them in every way possible. Jadi I advocate ini meaningnya ke support ya. Aku menyarankan supaya kita mendukung dia dengan berbagai cara. Jadi di sini ada several expression of suggestion. The first, would you like to? Kamu mau nggak? Gitu. And then I would love to go, but. Jadi ini menolak. Kalau ada but di tengah itu menolak ya, decline. And then there is let's, ajakan. Terus John menolak. I would rather not. Dia bilang I would rather not. Aku nggak mau nonton itu karena aku nggak suka film horor. Gitu. Okay, and then dia menyarankan how about this film? Okay, and then Jane say let's go. Berarti Jane menyetujui untuk menonton film Peanuts. Okay, my intelligent students, I think that's the example about suggestion in our daily activities. Next, yang temanya offers, I will explain it next meeting, and if you have question you can ask me. Thank you.